Bo a pasa den algu intenso ku a laga bo tur perturbá? E ora ei, e terapia di EMDR serka un sikólogo hopi bia ta un bon opshon. Pero kon esaki ta funshoná realmente? Si por ehèmpel bo pasa den un aksidente outomobilístiko, orkan, atrako, violensia doméstiko, abusu seksual òf un bringamentu, esaki por tin un impakto grandi riba bo bida. Esaki por okashoná kehonan sígiko manera rebibá e suseso kontinuamente, ansiedat, bèrgwensa, tristesa kontinuo i, entre otro, problema pa drumi. Tambe bo por haña kehonan físiko manera batimentu di kurason, dolor di kabes i temblamentu, sea repentino òf dor ku e rekuerdo di e suseso a bin ariba. Ta asina ku e suseso por bira pasa manera un pelíkula desagradabel den bo kabes òf den bo soño den forma di un pesadia. Esaki ta ferfelu i por stroba bo den bo funshonamentu diario. EMDR hopi bia ta un bon método pa tratamentu di tipo di kasonan asin'aki. Pero, dikon? Tin bia e suseso ta asina intenso ku nos serebro mes no ta logra prosesá e suseso. E terapia EMDR por yuda redusí e sintimentu i pensamentunan negativo aki òf asta laga nan disparsé. Pero kon esaki ta funshoná? Durante e seshon e terapeuta lo pidi bo pa pensa riba e suseso. Na mes momentu e terapeuta ta sòru tambe pa un distraishon. Dor di esaki bo serebro ta hañ'é ta okupá su mes ku diferente kos pareu, i esaki ta pone ku e no ta logra retené e emoshonnan fuerte mas, i konsekuentemente bo rekuerdonan ta bira ménos intenso. Ora bo finalisá e tratamentu di EMDR, e kehonan por bira ménos i asta disparsé. Si bo tin keho, tuma kontakto ku bo dòkter di kas i papia kuné tokante di esaki.